मरुओइबा पाउ निंगोल चाकौबा अमदि दिवाली कुमहैगी येंगलगा लांजेनदुना लैरिबा इनमेट अममंदा लुपा लिसिंग अममम पीबा गवर्नमेंट के एम्प्लॉई सिंगी थागी तोलोप अमदि पेंशन सिंग अक्टोबर तांग 38 फाउबगी मनुंगदा पिथोकलगनी हाइना चीफ मिनिस्टर नोंथोंबम बीरेन सिंगना लाउथोखरे तोंगान तोंगान बा सिक्योरिटी फोर्स सिंग नंगारांग अमदि ngasi फाउबदा मसिंग यामलबा खुसु खुलाई कया तोंगान तोंगान बा मफम सिंगदगी फागतपा ngamkhre अकोइजम अंगौगी लंगला लंगजिल लेंगाकना हयेंग फाउबगी मनुंगदा पुथोकपा ngamdrabade mathanggi numet october gi tang 15 gi ayuk pung 9 dagi hauraga thobal district ta pung 9 gi general strike tawragani haina JS ni ngasi lauthokre amade MSPDCL के ऑफिशियल सिंह तोंगान तोंगान बा मफमदा मैकुरा लंबगी कंज्यूमर 19 फागत खिबगा लोइनना मखोय मखोय gi मैगी कनेक्शन कक्थत ख्रे मैगी बिल थीदबगी कंज्यूमर 13 मै डिस्कनेक्ट तौरे खुरमजरी ISCOM MANIPURI बाव मिरेंग ताबिरिबा ख्वाइ पुनमक पुतारामना ओक्सरी हौजिक पाव संदोकना पिजरी कांगलुप की इरांग न सोखनबदगी लांजेनदुना लैरिबा इनमेट्स अमममदा लुपा लिसिंग अममम पीबा लोइनना गवर्नमेंट की एम्प्लॉई सिंगी ओइना थागी तोलोप अमदि पेंशन सिंग निंगो साकौबा अमदि दिवाली कुमहैगी येंगलगा अक्टोबर gi tang 38 फाउबगी मनुंगदा पिथोकलगनी हाइना चीफ मिनिस्टर नोंथोंबम बीरेन सिंगना लाउथोखरे वफम सिंह असी चीफ मिनिस्टर की सेक्रेटरियत लेबा दरबार हॉल दा पांगथोखिबा पाउगी मिफम अमदा एन बीरेन सिंगना फोंदोखिबने पाउगी मिफम अदुदा महाकना हंदक बीजेपी ना लेंगाक चलाइबा चीफ मिनिस्टर अमदि डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर सिंगी ओइबा कनक्लेव अमा चंडीगढ़ दा पांगथोखिबा अदुदा सरुक यारुरबा मतुंगदा तोंगान तोंगान बा मिनिस्ट्री सिंगी मरी लेनबा मिनिस्टर सिंगा उनदुना मणिपुर की सौखत थौरांगी वाफम कया मरी लेनबा कयागा खनरखी हाइना पाउदमखी मखाताना चीफ मिनिस्टर एन बीरेन सिंह फोंदोखिबदा हंदक निंगोल साकौब कुमहैगी येंगलगा पीगदौरिबा लुपा लिसिंग अममम के सेनफम असी मंगारक सुब ओइनने ममांगदा मरीरक पीख्रे हाइखी नाकल अमरोमदा मरुओइना कांगलुप की इरांग मरम ओइरगा मयुम मकै मैना साखिबदगी युमसिंग सानबगी सेनफमदी हाना लेपलगा लैख्रे मसी नत्तबा हौजिक स्कूल कॉलेज सिंग लेरिबा थोलकलगा लैबा ngamdriba प्राइवेसी फंगद्रिबा इनमेट सिंग अदुगी ओइना युम लिसिंग तरेत साबदा सेंटर ना आयाबा पिरकले हाइखी हारिबा युम सिंग असि बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट ता युम लिसिंग अमगा 15 चांदेल दा चौंगागा 13 चुराचानपुर दा लिसिंग अमगा सहूम 38 इम्फाल ईस्ट दा चौंगागा 13 इम्फाल वेस्ट दा चनी 15 कक्चिंग दा 73 कांगपोकपीदा लिसिंग अमगा चनीगा 13 कामजोंगदा 73 कांगपोकपीदा लिसिंग अमगा चनीपान 73 अमदी टेक्नोपलदा युम चनीपानगा 40 सारगनी हाइखी बीमागी मखादा लाइबा पैसाजी खरा पिकपुना 1.3 मुक्तंग ओइबनिना मदुदगी एक्सेस खरा युम मोइना लेबा याना पियो ओइना कोइ होम मिनिस्टर अनदर मोइदगी 4 लाख कुंबा पर हाउसेस स्पेशली जनरल की नतब डिस्प्लेस पर्सन सिंह जगे 4 लाख इस हापियो हाइदना मदुगी युम लिसिंग अनी गा चंगा मुकी तोंगान फंडिंग अमा नीरी अदुगा पुन्ना तोरकांदा हुजिकी स्कूल कॉलेज लेरिबा सिंह तोंगान मफम खरा येंगे कोइ डिस्प्लेस पर्सन सिंह दा हाना प्रायोरिटी पीरगा मोगी युम मम थुना सारगा प्राइवेसी लाइन नंबर प्रायोरिटी कोई पी नेनबर हाइरिबा सिमिलर प्रपोजल्स के कोई अर्बन की एरिया दसु युम सादोरिसे सिन जनरल गिनी इफेक्टेड एरिया नतबा सिगी दसु कोई प्रपोजल तौबा लेरे अर्बन की युम लेद्रिबा मैम्स नाकल अमरोमदा चीफ मिनिस्टर एन बीरेन मखाताना हाइखिबदा
Handak mahaki New Delhi khongsat aduda Parliamentary Affairs and Minority Affairs ki Minister Kiren Rijiju ga su unakhi unaba aduda Manipur asi sana khotnabada pamjaba amadi mathwa yaujaba state ama oibana world class ki oiba stadium ama semgatnaba wafam khanakhi madugi matung inna lupa crore chani ga kun changna sports ki infrastructure gi thabak paikhatlagani haibagi thajaba leire Union Minister gi maikai dagisu November tha asigi manungda sanction tawba ngambra yenglage haina thajaba pirakle haikhe Chief Minister na makha taraduna Union Minister Road Transport amadi Highways Nitin Gadkari ga handak Delhi da famkiba review meeting aduda hanadagi chayet naduna leirakpa National Highway Project kuntran nipan adugi ayaba pirakle Ministry gi maikaida Manipur gi ching amadi tamda lambi semgat na balupa crore lising ama sang na thabak paikhat pa hogadore masigi damak detail project report DPR thakre masisu athubada clearance pirak lagani hojik paikhali ba maru hoina Imphal City amadi Greater Imphal amadi Chingi District Headquarters singda concrete lambi sem naba lupa crore chama humphudra manga amagasu ayaba pirakle hairi project kunipan hojik sathariba poni National Highway Project kunipan sigi clearance lower madungda another 1000 crore ki 1000 crore ki say akhoi highway oiraga su drain litabadagi akhoi da highway da piraiba impact se singamai gi matek hairo adagi se lamlong gi hairo lamlong si thong overbridge out the land be so many things sugma mayam sigi akhoi 1000 crore ki masi sima huji agi engineer sing honorable minister adale hori engineer sing atorka na madu ki DPR kai sema kana 1000 crore dugi pinana vote hill in a valley Greater Imphal yauna akoi concrete road hogodore concrete road ki tender nungder loire loan gi negotiation gi huji stage da leire hairi busigi mathakta akoi na kaino da ministry da akoi na samai tangna hill gi leiri ba district headquarters sing se Hill gi leriba district headquarters sing sigi surround at least kilometer 35 gi radius su cement concrete tongna bagi ayaba PBU haina toba matamda hujiki moi highway singi district headquarters sing selling ba highway sing duma maduma moina madugi funding moi loi torane duga highway nata budugi alternative funding na akhoi atopa funding lor kanda at least 8 kilometer 8 to 10, 11 kilometer koi district headquarters sing su loina koi keno charagani concrete road Akak naba pau ama fangbadagi ngasi ayu anganbada Kakching District Police amadi Kakching Commando Unit ki apun batim amana sathakiba thibu humbagi thabak wabagai Buffalo Farm manaktagi yamlaba khusu khulai kaya ama fagat pangamkhre fagalaba khusu khulai sing adudi insas rifle ama 9mm gi pistol ama .36 ki hand grenade ahum carbine gi magazine ahum and 9mm gi kapa yariba marumari insas rifle gi kap thokraba tokning mari AK rifles gi kap thokraba tokning tara tear smoke grenade ani tear smoke cell mari Baofeng handset ama bulletproof jacket amade khongup boot sing yauri hairi Nakal Amarumda Imphal East District Police ki team amana ngarang Porompat tagi lona thingkraba lalhaulop ke CP People's War Group ki mioi taru fagat pangam khre haire phagalaba mioi taru adudi oinam abung maitai chahi kunthra mathoi leima pokpam hari maitai chahi yankhai humdoi yangkhom yaikhom lukhoi sing atopa maming inaw sahi kunthra nithoi oinam bizen maitai chahi kun manga athokpham ireng bam ongbi inawbi Devi atopa maming nanaw sahi kuntrani panamade Moirang Them Isan Devi chahi kunne makhoidagi police na 4-wheeler ama 2-wheeler ani mobile phone taruk kaho amas yauna sel oina lupa lak ahum lising marifunipan ga samapan yankhai su fangle makhoi singasi khulai puthok pusin tauba loinana miam dagi senkhai thungkhai taubada chenaba mioi ngaktani hairi atopa amadana Churachandpur district ki Thoiroi lok amadi masigi akoiba mafam singdagi security force na ngarang khusu khulai kya amasu fagat khrei fagalaba khusu khulai sting aduda local made pumpy barrel ani gomia power gel ani electric detonator ani local made 9mm pistol ama magazine ama local made improvised hand grenade ahum local made pumpy ani ga yauri atopa thodok
अमदना नुमित असिमक्तदा चुराचांदपुर डिस्ट्रिक्ट की बोंगबाल खुलगा थंगनना लेबा लमजांग सिंगदगी 303 राइफल अमा नोंगमई मरु अनि 303 मैगजीन अमा स्टैंड याउना पंपी मीडियम अमा 12 mm की सिंगल बैरल अमा केमो जैकेट अमा लोइनना केमो मैगजीन पाउच अमगसु फंगबा ngamkhre हाइरी आसाम की कसार डिस्ट्रिक्ट की मनुष्य लेबा कपाखल की कासिमपुर बालीजुरीदगी MD सयूर उद्दीन कौबा मियोय अमा फाबदा चेनबा मियोय अनि जिरीबाम पुलिस ने फागत पंगमख्रे फागलबा मियोय अनि दुदी जिरीबाम गे लालपानी पार्ट 2 दगी सलीम उद्दीन चाही कुनमरी अपोकपा लेखिद्रबा अनूर अली अमदी कसार की करीमगंज के अकबापुर खुलदगी सोरीफुल इस्लाम चाही कुनतरुक अपोकपा नजाउद्दीन कौई हाइरी मखोय अनि असि कसार की जिरीघाट पुलिस स्टेशन सिनख्रे हाइरी हौखिबा सेप्टेम्बर की तांग 30 की नुमिदांग वायरम पुंग तरुक ताबा अद्वाइदा उरिपोकी इबोतोन सना हायर सेकेंडरी स्कूल मनाक्तगी मसक खंगदबा सिंगना फारागा पुखिबा अकोइजम अंगौगी लंगला लंगजेल लेंगाकना हयंग फावबगी मनुंगदा पुथोकपा ngamdrabadi मथंगी नुमित अक्टोबर की तांग 15 की अयुक पुंग 5 दगी हौरगा थौबाल डिस्ट्रिक्ट पुंग 9 की जनरल स्ट्राइक तौरगनी हाइना थौदो असिग मरी लेनना सेमकिबा JSC ने ngasi लाउथोखरे अकोइजम अंगौ फाखिबगा मरी लेनना सेमकिबा जॉइंट एक्शन कमिटी अगेंस्ट किडनैपिंग ऑफ अकोइजम अंगौ थौबाल अवांग लैकाइना सिंदुना ngasi थौबाल कैथलदा पांगथोकपा वाकन मिफम अमदा वाफम असि लाउथोकलदुना JSC की वांगांगलोय संजेम्बम सरोजिनी ना हाय अकोइजम अंगौ मैतै असि हौखिबा सेप्टेम्बर की तांग 30 की नुमिदांग वायरमदा उरिपोकी बोतोन सना हायर सेकेंडरी स्कूल मनाक्तगी बोलेरो अमुबा अमा तोंगदुना लाकपा सखंगदबा मियोय अहुम मरीना फारगा पुखिबनी हायबसे इम्फाल वेस्ट पुलिस स्टेशन दा आई बच्चेरोल पीदुना वाकटखिबा लैख्रे अदुबु ngasi नुमित 12 सुरबा फावबदा लैंगा की माइकैदगी फाख्रिबा अंगौगी मतंगदा करिगुंबा लंगला लंगजिल पुथोक्तना लैरिबा असे JSC ने थमोय सोकना यानिंगदे नुमित 12 नि मफम खंगदना लैरिबा अकोइजम अंगौगी मरमदा लेंगाकना हयेंग अक्टोबर की तांग 12 फावगी मनुंगदा लंगला लंगजिल पुथोकपा ngamdrabadi लाक्रिबा अक्टोबर की तांग 15 गे अयुकी पुंग 5 दगी हौरगा थौबाल डिस्ट्रिक्ट पुंग 9 की जनरल स्ट्राइक तौनबा JSC ने फिरबस्ति लौबने JSC ने कौबा पुंग 9 की जनरल स्ट्राइक मनुंगदा अना आयेक देवकर्मा मीडिया अमदे इसेंशियल सर्विस सिंगी ओइना कोमथोकने जनरल स्ट्राइक अस्ति डिस्ट्रिक्ट अस्ति की मैरा पाइबी लनाई संगठन अमदे लुप सिंगना मपुंग फाना सौगतपियु हाइना महांगना मखाताना अपील तौरखे ngasi की वाकट मिफम मदुदा सरुक याखिबी मफम खंगदना लैरिबा अकोइजम अंगौगी लोइनबी अकोइजम ओंगबी किरण लैमना महाकी मपुरोइबा बाबू मपुरोइबाबु कनाना करी मफम दगी कई मरम की दमक फाबीबनो महाकी मरा लैरमलबसु चुमथोकनबा तंजा अमा पिबियु महाकी पिकलिबा अंगांग सिंगी मिनुंगसी येंगबीरगा महाकु टेक्ता कायदना इमुंग मनुंगदा सिनबियु हाइना थौदोक असिगा मरी लैनबा सिंगदा अपील तौरखी वाकट मिफम अदुद लोइरकपदा इमा इबेल सिंगना अकोइजम अंगौबु मरी मखोंग पुथोकपियु महाक टेक्ता कायदना सिनबियु हाइना खोलाव लाउखी ओइबे याबा हाइदि मागी खुन अमा फावो फांगबा ngamdabadagi ngasi ge sigba civil notice se koi chamjin jarakpani makha tama haubiba tarik ma toida pangthokhiba bifamda thawal district ki organization kaya ma pullaga pangthokhiba lomba ware ki matungina koi hayeng takunmari asi fawo se koi ngaijaraga sig manungda wanba koi thokya ba de was amta phangdaba oiragadi athanggi nimit tang 15 ki ayu 5 dagi hawga kum nipandi general strike ma koi kawan city o koi sanjan jaragani masida laibiri ba mayam ko so magalo na koi na ai ba meeting ki mata general strike sanjan ba su koi amuk su hambanga makra ba ma ga se ba se atumba se bali ki hambanga makta bo dagadi makata na kawan city organization kaya ko na pulle ha ga manipur yang ki manipur da lei do na na mati mati lo ga hena ka sanction na bila ko se sa e ha lo Kasi ako kita ang kunsyada ulibog na kasi hindi nga hare lo basta kibane pag-ibig base sa kamdaman pero kulay pa sa kamdaman yoy pero na mahabi inetta ro pure hay se koi na umid hindi kati da yes kada da ki punja mo be ako'y
FIR tꯧba yaba Singapore police station da su FIR tausare hospital da su FIR tauraga lay masi hawda ma ki kula khamba su ngamtre accident lay biriba silinaw pagi ona asate am mai bel namanga mahal ko tasdi ai kamne sinabiu pili besa sin tikini no si yenga kada bagi maral tarino maral do tangi ko da habiu biu ba mo ina bago sa do sa bagi da do su biu kasi mo matawag para mo kay da mata biu ano pili besa sin tikini ka no nagpati sa ko na ko da lady besa ni suway. चुराचांदपुर की तुइबोंग बाजार दा दुकान फंबा नॉन मणिपुरी अमना ट्राइबल नुपी मसा अमा मोलेस तौखी हाइबगी वहाउदा कुकीजो विलेज वॉलंटियर अमदे यूनाइटेड ट्राइबल वॉलंटियर नंगसे अयु पुंग मंगादगी कौखिबा तुइबोंग बाजार की टोटल शटडाउन की खोंजंग चंगसिनख्रे खोंजंग सौगतपा सिंगना ngasi ayuktagi hauna tuibong bazar gi akoiba lambi singda thokduna uwa amadi pochai kaya lambi da faijinduna lambi thingkhe gari tayar amadi polam kaya sumai thakhe October की तंग कुन माथोई की अयुक्ता नॉन मणिपुरी दुकान फंबा नुपा अदुना नुपी मसा दु मोलेस तौखिबनी थौदोग अदु द जेनरी बा नॉन मणिपुरी अदु KNF जेट के कांगबुना फागतखी अदुबु सेल लौरगा थादोखी हाइबगी वहाउदा कुकीजो विलेज वॉलंटियर अमदे यूनाइटेड ट्राइबल वॉलंटियर नपेंदबा फोंदोखी ngarang maikai ani gi marakta ningai sangdanakhiba thokhi thaudok aduna maram oiraga maral leiba non monipuri adu chairak pigadabani amadi asumba wail sathagadabani haiba demanda ngasi gi khongjang adu chathakibani hairi Churachandpur district ki district magistrate na matam kaktana mipun bayadana ba prohibitory orders issue tawkhi nakal amarumda thaudok adu ta January ba non monipuri adu Churachandpur women's police ta changjarakhibaga loinana mahaki mathakta pokso case ama lokhatkhibaga loinana makha taba logi oiba thabak sing lokhatpa haukhre haina SDPO Churachandpur Lakhan Pandena phongdokhi. This is Prakhar Pandey, SDPO Churachandpur, and this message is in relation to a case which was registered in the Women Police Station Churachandpur on 21 October. It is a case of the molestation of a 10-year-old girl, regarding which a lot of false information and rumors are going around in the social media. For that reason, the IO of the case and the OC of the Women Police Station is with me right now, and I request them to please provide a true brief of the case along with the status of the investigation. Please. As it is clear that the Women Police Station team is working very hard to help the victim get justice. I request everyone to please not take law and order in their hands and help the in getting the victim real justice as early as possible. I request public support. Please do not share wrong information, rumors, as it can lead to delay of justice, which no one wants. Once again, I request you to please stand with the police as we continue on the path of law. MSPDCL के ऑफिशियल सिंह तोंगान तोंगान मफम दा रेड चथबदा मई हुरा लंबगी IED 1 डिवीजन एरिया दगी कंज्यूमर अमा IED 3 डिवीजन एरिया दगी कंज्यूमर अहोम IED 4 डिवीजन एरिया दगी कंज्यूमर अहोम कक्सिंग डिवीजन एरिया दगी कंज्यूमर तरेट बिष्णुपुर डिवीजन एरिया दगी अमा सनापति डिवीजन एरिया दगी कंज्यूमर तरामाथोय जिरी डिवीजन एरिया दगी अहुम पुन्ना कंज्यूमर कुनमापन फारे लोइना मई की खसना थीदबगी कंज्यूमर तरामरी मई डिस्कनेक्ट तौरे मखादाना मई फाबगी ड्राइव असे सथखिगनी हाइना MSPDCL के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कमर्शियल कामई गायखुलुंग न थादोरखबे सेरोलमदा खंगलकली PM Bishwakarma scheme asigi matangda karino khangminnaba amadi masa masagi pamjaba sinpham singda scheme asigi kanaba launaba punna khangminnabagi thauram ama ngasi krishi vigyan kendra KVK Bisnupur ulauda pangthokre KVK Bisnupur ulauna sinduna ngasi haudopagi thauramda Bisnupur district ki lead district manager Y Ibosau ex union minister and ex-deputy CM su oiramba hojikna KVK Bisnupur gi chairman su oiriba Padmashri Thongnaujam Sauba
DIC Bisnupur ki General Manager Ahaibam Loken, National Skill Cooperation ki State Engagement Officer Masotmi Zimek, KVK Bisnupur ki Senior Scientist amadi Head Dr. KS Brazamani Maitaina Athoiba Mithunglen Singh oina saruk yaki Thauramadu akhang ahi singna PM Bishwakarma Scheme Karino amadi Matau Karamna Scheme asigi kanaba laugani haibagi matangda sugaina wangangduna saruk yaki ba miyamda punna khangminakhi KVK Bisnupur ki Chairman soiriba Padmasri Thaunauzam Saubuna Phongdokhibada Aikhoina tamzaruba amadi pamjaba sinfam singda mipum khudingmak loinana government ki thabak fanggadaba natte Khwaidagi maru oibadi self employed tawzaduna hingnaba honajaba asi yamna tangai fade haiki Masana masabu thabak pijaba haiba porse asina khwaidagi maru oi khale masida khitang aina nathaira panjaning bache Manipur ro hujik torba irang ase soidana loirani loidaba yaro loigani koi dana soidana loisallaga tangdu leitaba haiba port Manipur da laani Karigino second World War Bhawalogi. Angakpa group anina Kanaratana Prithivi da second World War. Taurapukanda. Japan da Hiroshima da atom bomb thadaraga yaratra di atom bomb thadara logi duni. Maramadana aina aroi da hijaning base. PM no pami base taina te thabak piba duni. Thabak piba se direct indirect piba ngamoy self employment na khwaidagi maru hoy aduna training asi paikhat pani. Ngaikhong Khulengi Mahairoi Singna Mapung Faba Mahai Masing Tambagi Kanglon Ama Fangbada Ngaikhong High School gi Thodang Haiba Hiramda Miyangi Oiba Mifam Ama Ngaikhong High School da ngasi pangthokre All Clubs Coordinating Committee ACCC Ngaikhong High School gi SMDC amadi Desamga Punna Sinduna pangthokhiba Thoram aduda Kosem gi ex-chairman Dr. Lamabam Mahendra Ngaikhong High School gi Headmaster Yanglem Prem Ngaikhong Gram Panchayat Administrative Committee ki Chairman Moirangtem Bala, Desam ki President Mayeng Bam Somorjet, Ngaikhong ZP Administrative Committee ki ZP Member Khwairakpam Sanamatum, Amesta ki President Angom Zambam Kalyani na Athoiba Mithunglen Singh amade Wanganglo inasaruk yaki, Desam Mayai Loishan ki President Mayeng Bam Somorjet na Phongdokhibada Manipur asi per capita income yamna nemba state ama oiba maramna larik laisu tambada awaba kaya mayok nari lengak na mahailoi sang kaya lengkhatuna kanglon kaya semduna mahairoi sing buningthina larik tamhanna bagi thaurang kaya paikhatlagasu madugi kanaba phanghanba ngamdana lairiba ase laibak thibane mahak na hai Khungangi lam oiba senthok lambi watpa Ngaikhonggumba lamdamda pre-primary dagi hauraga class 10 fawba leiba school Ngaikhong High School khakta oibana mafam asida lakpa oja singna school sida koina leitaba takpi tambinaba leiriba kaya thoklakliba si Desamna tangkak kayada yengsinduna lagli hairaduna handaksu education sector da mass reformation gi damak sangsilakpa khongjanggi marirak suba tangkak koina lengaki school da tamliba mahairui sing da kanaba chapsana phanghanba ngamlagadi haurakliba angang sing chama lairik tamhanba ngamgani haibagi panamda asigumba khana nainabagi mifamasi tungi mahairui khunagi khanduna pangthokpani haiki Oza sing sila aga su matam khara kagile raga su khan kiba masina maram marga na mai roi sing da like tambagi tungsa da ba kaya amma masi thena masi ina kanda le samna su koi head sapong padi ki tonga tonga tangkap ya da changsil kiba education sector bu achumba paring chumba mai ke amada purona na ba hona ba da ba campaign kya manung channa koi 2018 degi horakanda mass reformation campaign hadana maruina education sector sida koi reformation amagi dam sanction lagli MPCC Kishan Congress Manipur gi Chairman L Nando amadi ex MP Dr. T Mainyagi midyang makhada Konthauzam Kendri gi tongan ba khunja singda Khungang singda leiba angang singbu mahai masing tambada tengbang pibagi paikhalakpa thaurangi saruk ama oina ngasisu UNICEF and IIT Kanpur Oil India Limited punna khusamnaduna Kangmung Langol Zamaning Lekai Anganwadi Center tamliba angang singda foldable school bag sing yenthokre thoramadu da MPCC Kishan Congress Manipur gi Chairman Laisram Nando amadi Konthauzam Block
Congress Committee ki President Kalenjau Kabui, Anganwadi worker Chanambam Mina Kumari, helper Irom Rosni na saruk yabagaloina pikliba Mahairoi Singda foldable school bag sing yentoki. Laistram Nandona Fungdo Kibada, Sento Walaba Imung Singi pikliba Angang Singna, Government School Amadi Anganwadi Singda, Mahairoi Singda Hena Kudong Sanaba Amadi, Larik Puba, Mateng Oinaba bag asipibani Makhatana su Ashi Asigi Manung Sanba Government School Amadi Anganwadi Center Singda Makhatana School bag sing Mahiri Singda Yentokigani Haiki. Although the block committee Haitegi Amadi Aikoi Kendra Silla Angawadi Center Singda Aikoina Sachatana Yelibi Marumdi Akoi Kendra Sida Laiba Pigli Angang Sing Amadi Aikoi Hoji direct Amiba Nangsing Sida, upon Pinu Missy, Ayana. Upon Laiba Go Mengi Skunda, direct Amba Salaningi, Nasi Manipur economic Asukimati Sonter Eva, Pashanum Shaki Film Palatiba say, upon Angama Shema Matamda, upon private school Tamba Taragadi, upon direct Tambaga Hangde, Free Tiba Hangde, Imum the Yam Sawa expenditure Pasha Sapanina, income source Marang kind of lapa, Natabanina upon government school. Government Tariba Pabo Oza, government Tamiba Tamalini, Haibagi, Wakalon, the Nekonasi Piba, and Gavadi Center Singing Satana, Piba, Anshin, Konasito, Kudamasi. Communist Party of India Marxist ki Kunsuba Jiribam Local Conference Kansi Moirangthem Gopal Aziz Heather Amade Soraisam Thoibi Devi Ahumna President Member Sing Oiduna Jiribam gi Sorok Ating Bida Pangthokre Conference Aduda CPIM Manipur State Committee ki Secretary Khetri Mayum Sanata Susaruk Yakhe Loinana Conference Aduna Jiribam District Asigi Manungdat Lambi Thong Fagat Hanba Mahima Singh Tambagi Loisang Singda Award Apaladiba Singh Mensinba Jiribam College Asi Matamga Chunaba Vocational Subject Shing Hapsenduna Hengat Hanaba Nachingba Wafam Kayagi Matang the Kanake Conference Aduna CPIM Jiribam Local Committee ki Matang Tam Ama Punaba Jiribam Local Committee Ama Semduna Aziz Heather was Secretary Oina Yanabalaitana Kanke. Jiribam District Table Tennis Association JDTTA की Executive Body Members सिंगना Jiribam District Table Tennis Association JDTTA की Founder Joint Secretary की थौपुरंबा सेस बिक्रमजित सिंह नमसागी अनाबन मरम ओइरगा मनुमतम साधना था सिगी October की तांग कुंदा लेखिदबा असिदा लेखिदबगी मफमदा अवाबा अमदी कायखुमनबा उत्पो ओइनंगा से नुंथिल पुंग अहुमखाई ताबा मतमदा चंद्रपुरदा लेबा DS सोमरेंद्र सिंह अतोपमिंग ओकेनगी Sangaida minute ani leptuna awaba fongdop gi thoram pangthokre ngasi awaba fongba thoramadu executive body member singna saruk yakhe matung Lakhipur da leiba lekhidraba se Bikramjit Singh yumda satuna awaba fongdokpa amadi imung manungga wari sanaduna awaba fongdokhi loiselakpada maroi baba amuka hana pizari Ningol Sakauba Amadi Diwali Kumhai Yenglaga Lanzena Dunalariba inmates Amamamda Lupalising Amamam Piba Government ki Employees Singi Target Tolok Amadi Pension Sing October Tang Kuntra Matul Fawu Manunda Ituklagani Haina Sri Minister Nongthombam Biren Singh Nalapokre Tongan ba security force ting nangarang amati ngasi phawda masing yamlaw khusukhlai kya tongan ba mafam sing lagi phagat panongkhre Akoijam angau gi langla langjil lengak na hayeng phawgi manungda puthokpa ngamdrabadi mathanggi numit October tang 15 gi ayuk pung 5 dagi hawraga Thobal district ta pung 9 gi general strike tawragani haina JAC na ngasi laukthokre amade MSPDCL gi official sing na tongan pa mafam damai pura lamba consumer kun mapan fagat khibaga loinana makhoi gi mai gi connection kakhat khre mai gi bill thi dabagi consumer taramari mai disconnect tawre
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ISCOM ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ